Les cigales, lorsque dans l'herbe mûre aucun épi ne bouge, qu'à l'ardeur des rayons crépite le froment, que le coquelicot tombe languissamment sous le faible fardeau de sa corolle rouge. Tous les oiseaux de l'air ont fait taire leur chant, les ramiers paresseux, au plus noir des ramures, somnolents dans les bois, ont cessé leur murmure, loin du soleil muet incendiant les champs. Dans les blés, cependant, d'intrépides cigales, jetant leurs mille bruits, fanfares de l'été, ont frénétiquement et sans trêve agité leurs ailes sur l'air de leurs folles cymbales. Frémissantes, debout sur les longs épidores, virtuoses qui vont s'éteindre avant l'automne, elles poussaient au ciel leur hymne monotone, qui dans l'ombre des nuits retentissait encore. Et rien n'arrêtera leur cri intarissable, quand on les chassera de l'avoine et des blés. Elles émigreront sur les buissons brûlés, qui se meurent de soif dans les déserts de sable. Sur l'arbuste effeuillé, sur les chardons flétris, qui laissent s'envoler leur blanche chevelure, on reverra l'insecte à la forte encolure, plein d'ivresse, toujours s'exalter dans ses cris. Jusqu'à se couvrant l'aile en lambeaux arrachés, exaspéré, brûlant d'un feu toujours plus pur, son œil de bronze fixe étendu vers l'azur, il expire en chantant sur la tige séchée.